abagoroga King Solomon abatsenya lotho Tatlhelo Stellis agoroga ba botsabe Koko Stellenbosch go ba boka bole somele boraro aslapa sa Kaizer Chiefs ba goroga forofa ba ba boka bone Othotlare itlhadi tlanda tharo ya go ba busetsa go ba boka boraro Utsola sekhala Ostlopese se go godimo sa Slopha sa Orlando Pirates Bore lebo apasitse Bora Rubela Kotoko Chiefs ya bona Bore Bakhosi sengwe se tla tswafa Rubela Kotoko service the boss ya tsa tsenya lotso go morago ga ye hope Daga Omega ngapalatsa setle tsenya lotso go morago ke a Bakhosi Kati suna lebo Rubela Kotoko ya tsa Bora Da Silva Abaia Kanzalelekua Yabokano ya sita Yabokano ya kham Da Silva Abaia Kanzalelekua Bare seki matsitsi Matsetseleko Oritito Putsi Dula webite Makhosi Abakhalala la jamba Kanka Makhosi Abaiya Kanzalelekua Yabe pila Yabe laita Yabe huhuma Witumelo Jobo Senkaraka Sepesoka City Othotlare ipakanyetso ya go ya go picking e tona Bala phate e khibidu wa go tsotla yo taruga to play Ashley Twela Koborako Chizenonion Chislet wa baba ibupi Chizenonion abatsaka kipaki service the boss abatwa just shonyama Abatulana Botokole Da Silva Matsuma Paseka Malko Awemerera Da Silva Yuagari Tlapna Suma Mabeni Le Borofowe Ola Bobo Wheatis Sittler Obatla Chalo Tlhagella Bo Tshameko o motsona mo calendareng ya Pedro Premiership Wheatis Sittler basimane ba ba Slopha sa Kaizer Chiefs gore o tshameka botlefa o kwala leina la gago mo dibukeng tsa weekend le tla go totobaletsa setlhopha se sefa tla simolola tsatsi le lengwe le le lengwe tlhogo ko morago re bone Teboga Palebala Stenek Daga ba romela ko pele ya go tswa Jano Kotoko re bone Langeli Hlepili yo monate ba ba batla ba dikologa Go go tla se tswele kontle kgantselo pele re fura ba re bakapiki re fura ba tla lo re thoba bo fatsa tswele Tatlhelo ra Stopha sa Kaizer Chiefs One Chiefs the fella Stellenbosch High Office Kaizer Junior ba go tsorama maemo a boraro Makhosi Othotlare ga go tla fela go ntse jara ba go ya go bokhutlong tša Pinky ba tshosa
ba go ya ba phulusitse sehuba ba menne phatla ba go tlhoba ba fatshe be se bolla go morago Makgosi Langelihle Ezre bone sepito go tswa go sone setlhopha sa Stellenbosch Kaizer Chiefs Matsene fano fa motho re maikaelo wa bona kwa dilo mo le boteng re tshameka go thoko re tla ka boko re bona no seo se ba bonetse nno ile go fitlhela ga jana are le sekazini Makgosi le motho tla re fela metshameko ile metsitsi ya bona a gona motshameko ba tle ba tlosa dilo di tsetsa di le teng metshameko ya bone tsotlhe metsitsi ba sa tswa go tshameka la bofelo tota ba no sa 4 ke ga ba tshameka kgatlhano le setlhopha sa Obi ka November mo ngwageng mo fetileng mme metshameko ya bone bontsi ba e tshamekile 1-0 0-0 1-0 ba fentse Gallants 1-0 pele ga ba re ba tlatla 28 January fere go nga tlhola malatsi a tlhapta soma mabedi le borona ba fenya Arrows 1-0 0-0 kgatlhano le Gallants 0-0 Chippa 1-0 kgatlhano le Durban City 0-0 kgatlhano le Sewelo ke tsela ya setlhopha sa Kaizer Chiefs ba no se thata ba no sa fela go kokoanya dintlha a se fela ba ba bitsa Makgosi the Kings Royalty ba go bona jalo le bo Maboe Phoso Karate Serolwana Karate Serolwana lebo Sporo lebo re sentle re forile bathusi ba gago ke itse ke lefty ba le kae tota ba ba itse tota gore lebo Maboe high school tota kana simolola metshamekong ya la boraro go sekolo o ne le fly half e le motshameki tota ba rugby pele ga tla switch a go tshameka kgona dina ba tla ba re motho multi talent tota o na le option eo tota dikolo di le dintsi tota tsa gaja o letleletswe tota go dira all sporting codes simolola ka cricket rugby gola dinao until o bona tota gore wena o benya ko kae wena o na le diko kae o dikolo tsa ga jana e seng tsaka tsa malona sa ka lona Porafa Stelis ba o iphitlhela ba lefa go bane ba le teng lesome le boraro dintlha di tlhanna lesome le borataro Bone romela ko pele go thaba rogo ga le kgakala betswa ka Chizenodion a ba sunya ya go tswa ka Ashley Dupri yo le philo a ba tswa ka lebelo re fura ba ka tla gore o phoso e ginaya Karate Serolwana yellow ba go bona tla Karate Serolwana e ginaya Coxwell Furuhuru e thabotelle tlhaba ke le rumo le sa ile baga ba go bolatela refere go mona se le sa gagwe e ginaya o bona jalo Karate Serolwana senatla sa bosima e ka bona la ka ko Nigeria popota motho tota ke Mtiane o e bona yo ke Furuhuru e telle e tlhabang ke le rumo le sa ile baga bona motho yo o bonwe phoso ke yo e ginaya jano
hudu ya tamotel ya bentsuletsa thabo irumo bele e tlhaba Tiabe Tetheleli likhawana lakhe kwentsimpini u-Ward 22 nakwesikhawe ababona jalo karate ezirulwana Tetheleli Mtiani dingwaga di tlhapile some a mabedi le bone ba betlho ba bofatsa ba tswaka yone Chizen Odion romela mo gare ga dikota go thaba tsenya lotho ko morago sekhutlha ya tusa ya ntsha ba kokota magosi isekota pele ga re tla go ikhutsa sa boraro sa Chiefs sa boraro sa motshameko ba betlho ba kwetoko ya go tswaka yone Chizen Odion Udita Joe Evotswaka yone Ethiel Chislet Rabone abaishoka Choko ko morago eyo go perefora ba ka jalo phoso ba ge se bolla ko morago Stelis ipulutse ba re fapogile le rago tsela What Chiefs le fela Stellenbosch Zita Nobo Ezabo le bo revo Gaba di chapala mo ga tswa la pala mo re fure le bathutsi ba gago ga ise ba mo lebo Repore Aitsatsa kontle Zita Ragotsietso a metsotso e le mebedi ya bofelo re tsena jalo mo disekontong tsa bofelo ra go tsena mo wa bofelo Putsaka re bone ba go etlhoba ko morago ya go tshoka le Brandon Peterson Go tla tshalo re fora ba bonola maraba gagwe gape gabedi gararo wa ka tshalo gore karolo ya tlhabo tshameko e felle fa e fela fanofa o tlotla re fela Kaizer Chiefs ba le botokwa ebile ba le kotsi mo gore mo ga setlhopha seno se sa Stellenbosch ba botlotla re ke karolo tla metsotso e tla nna somamane le botlhano e botlotla re 1 million a e se se buka ye se kwadileng tshwanetse ka re thule fano fa ka dino di tlandanne Kaizer Chiefs ba tlhapile ka tsone Da Silva a nositse lengwe go tswa go di le tharo tsa tshamekileng ka tsone Ashley Dupree a bone jalo tsa oje a tsa kgwele wa eragela kontle ka jalo one stopper sa Kaizer Chiefs le fela stopper sa Stellenbosch ba re santse re tla bona karolo ya bobedi ya motshameko ya latela one Chiefs le bola le fela Stellenbosch hallelujah Pele katsela ntsejana Chiefs 1 le fela Stellenbosch metsotso e tla nna some a mane le botlhano ya bofelo a re bone gore ke mang ya utlwileng mokatiso wa gagwe botoka ke karolo ya bobedi ke matlhala a bobedi re bone ke mang yo gopolang gore mokatiso wa gagwe a re le fela Stellenbosch 1 Kaizer Chiefs Ndaga o tswile Mthiane o tswile Diwani Palace
re bone Kaizer Chiefs ba go simolla go morago ba sa fetoga motho tla re ba sa ntse ba dumelana ka bobedi wa pele gore ga e sa koba go sa ikobolla ba sa ntse ba dumelana ka bobedi wa pele gore ga e sena mathata o sa ikhenika re bone ba go tshwara lebelo o tla gorogo wa go goroga ba tshwara mo godimo e se tswele kontle Ashley Dupree service the box a ba go ga bofatsa balatla a ye go pekgoleo ya go tswa ka Enyinnaya a ba tswa ka lebelo ba tsenya loto morago ga nako Chesley kana le ka bona le Chislett a ba tsenya loto morago ga nako Chislett a ya kopele Nigerian International re mo karolong ya bobedi o goroga fa itse jalo gore Kaizer Chiefs ba kopile ka nno Flavio da Silva ela ra tlhobile setlhopha sa magosi kopile Sekoti wani Jinino Palace Matseni Mthetheleni Mthiane Mega Mdaka Matsini Armonera go isimolla go borago ya go tsokotoko Enyinnaya ba gata bothokame Cotswell ba robela go pele Zita aba raba go borago ba ja phoso Chiefs ba ja phoso aba raba go borago Mekhathi aye gope tlhogo thula ka tlhogo Ashley Dupree wa go tswa ka lebelo refero wa khalema mo godimo ga phaleba gaufi le kgolo kwe refero ba ka phoso o memelela Dupree a sa tswa go tsena Palace motho tla re o gorosa kgorogo ya gago Jinino Palace aye gope robela ko pele Chiefs re bone ba tla ka gore motho thula ka tlhogo ya apala goroga go go tswa Stephens flat-footed Libusa a re o nkupile gore ke e tlogele sekhutlo sa bone sa Chiefs sa bone sa motshameko ba go tlhoba kotoko sa bone sa Chiefs sa bone sa motshameko ba go tlhoba kotoko Kaizer Chiefs ba motho tla re ba go batla go sosobaganya motshameko ka bonako go na jalo batshameki ba ba kotlhetsono ela jaaka ba tlhalositse se ya go nne ipakana re bone ba go tlhoba bofatse ya go tswa ka Chislett re bone Ethan Chislett e ka bona ka Kuteben Chislett service the box Aba forza Lilepo oh open net sa hoje yapa botho tla re tse di botlokwa le tse di botlhofu ba palwa ke go di atlanya le letloa mme tse di thata mo ya tsore ya atlanya le letloa tlhogo Lamkato tagabare ba ja Kaizer Chiefs Bano seditswe ke ene Mosimanyo Ashley Dupree kana kweo asantsa dira tiro ga go botlhophe selo se sa Stelis e santse le bosimanyana tota dingwaga di tlanna lesome le borobongwe re bone ba tsa klobe romela go thoko service the box ya go nna kotsi yo nna yo ela jaaka Kaizer Chiefs ba dirile Langelihle Phili o sa ya bosupa ya gagwe ya leina la gagwe ya setšha sa gagwe ba lekalekanya dilo mo godimo ga metsotso e tla nna some a matlhano mo godimo ga metsotso e tla nna lesome ya karolo ya bobedi ya motshameko Langelihle Phili a ba totobatsa gore goreng a bidiwa gore o matsetse goreng go te o diphatsa goreng go te o monate a ba iatlatsa le letloa onside Balatlhile Chiefs ra motlhaba letlhakuri ra atsho wa ntonkgela
Obraya katselele tloa Pili era jaaka tladile Orosa ya bosupa ya leina la gagwe ya bosupa ya setlase oh ha ba fetola mokwalo tlhatlhabolla setlhagana re bone ba tsaya kgole Kaizer Chiefs ba romela ko thoko ga Tisuna Chizinolo ba ba suna ya go tswa Kalebo le ba ba tsaya kgole ba romela ko thoko e phasitse re bone thula ka tlhogo le lepo romela ko pele ya go tswa ka bone Chiefs ba kgaoganya jaaka ba tshameka pele re bone Apollo ba Ngobo romela bogare ya go tswa ka Mahosi ga Tisuna ba re Ntlwalebo ba tshameka ko thoko ya go tswa ka Lilepo ga Tisogela ba e tshwara thata ya go tswa ka Mahosi Sitakwineka ba ba botsela yone ba re bone counter attack wa e batla Titus ba e romela o tswa ka lebilo ba re bone tsotla ke tlhokilo Titus wa go pele bona yo ba ba sireletsa ya go nna kotsi ya be feta isoletse aba imakatsa Cupido aba le bala go le ragile le kotle oh tshameki ba kgola dinao ba ntse jang gora ka botshameki tlile a tshwanetse ka ba sa boela ka a mo disa sentle a ba e raga ile kotle a ba imakatsa Ashley Cupido tshameka kati re bone ba gose wa go tswa bona Dupri a ba mo disa ekindaya Seshonyama Bone Putsaka Cupido Abafenya Lebo Amotoka Paki Mapue Lebo Betoka Chizenonio Repasit Koroha Ramone Abakoroha Pele Koboraho Koroha Nabakaposo Onabuka Kulhi Onala Pile Henry Stenik le kawana ka ku Belgium ga se ba motlotlele tota gore he is up against bangwe ba batshameki ba ba le pelo mo mosebaneng Ashley Dupri ba go tshwanelwa ke go mo sebeletsa re bone Chiefs ba le tlhoma bofatse e tla nna popota e tla nna kotsi re mo karolong ya bobedi one Chiefs one Stellenbosch Awe tlhoma bofatse tswa ka Tlhodi Lilepo wa go batla go ja kana wa go batla go tshameka a itse go shoka tla ja tsama ba me tlogela jalo Ngobo Chislet ka lo tlola molema ba re tlogelleo o fitlhela ga jana dikgwele tsotlhe tse di šuleng tse di tsengwa ke Chizenonio o emelengo re bone Chislet Senizepa una moja ya be feta soletse karate surulwana Henry Stenish o bona jalo karate surulwana boragase go goga jalo Ashley Dupri o na tsamaya ka ene Ashley Dupri o na tsamaya ka ene ko ntle le penalty Totlhelo Chiefs Castellis ba betsa Kaizer Chiefs ga bedi ka tatela Kaizer Chiefs ba ba biditse gararo ka tatela bona bona ba go ga le kgakala fa ona le toro be feta soletse le tlhapile mo ga re tlhapile so ba babedi motho tla re boka boso jwa phakase
Bode maklima chile phoso. McCarthy. Marco Paseka. We pass it. Paki. Bodafa. Chizenonion. Unaja. Chislett. Devon Titus. Batito da baba sibolotse liene mo stoppes Caesar Stellis. Khaogare le sore stoppers. Simola fela ka bo Antonio van Wyk, Jaden Adams, Diano van Rooyen. No bala bale ba tsinyana tota. Ba khaogare le stoppers. Ni ba mo tlogela. Sanzaliti. Sanza tsweletse go betsa. Bode. Pona Chiefs. Pona Makosi. Singela Zakobora. Yangha. Service. Robore Ashley Dupree. Abakhona go feta. Abaromela Ashley Sirela Zakobora go. Pulala bo fatse Paseka. Ba Chaposo. Veitarabologelo. Señalo toko Morago. Mutabadisa Fabo Montekialo das Copas and Kaiser Chiefs. Titus Emelela. Vale Motilem Totaya Gobora Sewen for Kaiser Chiefs. King Solomon. Atolo Hazireleta. Olorema Force. Singwe Sikatswafa. Singwe Sankava. Lepo. Pwela Koborago. Robora Kaiser Chiefs. They put a metala. Sooner it's a mine. Nobo. The sooner. Nobo. The sooner. Robela Koto. Wait a second. Poramatitifa. Robore. Okay, Wajalo Posos Copas and Kaiser Chiefs. Webelete Ben Kalia. Lots of Kaiser Chiefs. Come in to Tabale Mukhai. Amamogalas Copas Orlando Pirates. Stellis. Amamogalas Copas Amazu. Tota refela po pedisa ke compate peditse di dira tiro mo se jare sa CAF Confederations Abiro Amerikis Copa Sapelo is that Copa Siad Ramovic Abenza Jones Copa Cesar Stellis rapidi home and away It's a bit Confederations Lebar Copas, Kaiser Chiefs con Telepirei. Telepirei lo leva la legge le tona popola giallo, lo farà buona giallo per Baki. Rapporto molto facile fa. Avanza come Rapo. Sita. Rapporto nuovo. Rapporto Mshini. Rapporto Mshino Hohi. Avanza Yenako, Vaseka Chiefs. Bakasela Stellis. Avanza King Solomon. Arabone Chizononion, Mamotela Quele. Avotoko Toko Tatelo Happy Abonema Hosi. Abasayana Koyahotaka Zita Quinica. Rone Zita. Zita McCarthy. McCarthy Marco. Rabone Mahotoko Retoka Dupri. Dupri with Tamekale Pasika. Pasika with Tamekale 8 Computi. Tameka Jano Listolo Sabasi. Dijon.
Mshini anaibusetsa khomo rako kuduba utlwako Kaizer Chiefs ba emisitse jalo geometry trigonometry ampiri engwe thata ya marematlou Bode senyalo thoko morago Bode Chiefs Zita Mshini Zita King Solomon Basuna Kaizer Chiefs mara suna zapi suna rezama Bode Aiden Chwa Bode Lebo Chwa Cheese and Onion Chwa Bona Mahosi Chwa Katane Kopi Baba Champions Baile Klasilo Kusunga Bode Tukana Ashley Cupido Baba Tabeka Gatiro Kaizer Chiefs Bataba Panija Romela Kopina Motaba Jaka Karakumura Musa Wekos Nipusa Tabeka Maravas Kapasa Sandawana Valova Khasha Lebo Abatsamoto Bona Matsitsifa Anta Arbone Flori Lele Silva Bona Abacha Komorako Lilapo Ona Abacha Silva Abakora go tsena Kaleboko sola setlhopha se bonolo Lebusa o batla karata Ora jalo mofenyi wa dikete di tlanda masome Matimati soma mabedi Sponise Bedway Sponise and win Bare Bedway ka monate Bedway ke matsetse Bedway ke moretwa matsetse le matsetele ba rotsa go ga o iphotlele o bole mobu wa dikete di tla sobe amabi ke tikorela bare go mofenyi emelela re go bone mofenyi wa letsatsi la gompieno mofenyi wa letsatsi la gompieno Happy passer. Bode. Dupri. Monte Fosso. Putsaka. King Solomon. Bode Mahosi, Leopold, Pulala Mufasi, Silva, Tabeka Katiro, Musa Wekos, Lipusa, Robela Kotoko, Bode Chabo, Stelis, Pili, Robela Kotoko, Bata Chupiro, Bata Calivino, Motueta Kadiaka, Refurare Tabeko Pepe Telepi, Bona Matiti, Katabogate, Refurare Qua, Kaye Hopi, Abatayaloto Sita Quindica. Feta solete a go tswa ka ene go morago se nyama Abraham tuba kopa jalo gore tsholetsa lebelo mashole ra go ga gore moga a wara le baranyana soma marataro le borata le botlhano pusa ba ba tshabeka morago ba botlhotla re ga ba tshabeke ka gore malo ba dikentse ja tshabeko ka tshabeko o ntse jalo pusa le pusa Japa Masparova tsokura ya Nigeria Ibrahim Japa Wangari kanda suma mabedi le boraro Japa
bonako bangwe ba matsetse mo setlhopheng Teboga pale bana Stellis bona ba tsetsipa sengwe sa ntlhafa romela go thoko ba tlaela go bokoso bona ba tsetsi motho wa fela wa romela go itse a ba kana ditsololo e sa tsile ya bona service the box ya be feta isoletse goroga a goroga pele go thoko e ginaya a ba re tanti ke a lebo pakes paseka bako Simolla ko morago Paredes go bela bogare Japan go bone ba tlera ka o tswa ka bone gape a go tswa ka Lipusa ba e kopa ko pele Stellis ba re ke pope di sa ke ga di tlhakanele le saka ba tle ba re phokotso ko morago bonwa ke ditša Kapi solofela le raga metsi a tshelewa le di ba re tsitsipele matsatsa kgakala Burutsa maburutsa Rubela kopi Eye kopi motho wa fela re bone Titus ka ba tsa go morago Brendan Peterson gore le ka ro bonna ga ba tlo emela 3 na betse trena a se itseng gore go rogana go ba pase ka bako ga o tshameka kgatlhano le ene Titus Ade tsudule le malala laotse bone go bela kopi goroga Chiefs tsenya lotho go borago Lipusa polaka kharo se chomyama upsetso say Stephens Abdul Adai oh ayebesa chando mtutusi Shabala There's a chance maybe some Otomo Nad Potsi Magepa. There's a Kawarakakos Nawani. Maybe it's a Chado John Wayne. The morning. Robela Kopi, Pulaka Kara, Motopasit. Yamo to take him Zita. Odetejwa kategori uitsetsepetse ko morago Zita Kwenika. One Chiefs, one Stellenbosch. Phetogo di tla nna tharo. Mr. Jalo Thabo Kalatsele. Mr. Mtutusi Shabala. Mr. Jalo Tubula, Wandile Tuba. Silva Usile. Oh, vamos a tener una Fulvio Chavala, Levote, una Villagas. Oh. Chavala la Villagas, Tele. Tuba. Chile Chalo. Conseguirá com Kaiser Chiefs Makopi. Agora na Kopi vai matar fresh legs. Wantide. Tubula. Abakoroka betale kali geometry. Paper 1, paper 2. Haye Kopi. Owetsa ba iketla ka yone Chabalala. Nagana. Aba romela Kopi le goroga. Motho ba goroga godimo ga mola. Aba feta isoletse. Fundo. Fettuzzellio. Kaiser Chiefs. Allora mezzo centro Nassuma Supacciano.
re koretswang teng ga go tlhole go bonala re bala e tla nna lesome le borobongwe ya bofelo Mabue Igidaya tsa bone jalo karate Zurwana Godswill Tele Ramasmano ba sa tsang go tsena Thabo Tele Godswill Segnalo to the front calcio lo vorrei Lona Stelis Putsaka up against Claude Liliapo Awetsa go tswa go thoko e tswa ka Egidaya e itse sentle gore tsiamelo bone ke se kana ka sepe morago gape bone ba e fetisa thula ka tlhoko go morago Gideon Palace Tamekile Mbogo le Lebo Mabue kuskopesa ba Respect United Gideon Palace Lebo Mabue o tlotla re ba itsane sentle Hidaya sa shebile kototo tabo re bone jalo se ka moroga so re stoppa se sa Kaizer Chiefs Onismo Bashera se natla sa bosibane e Hidaya Onismo Bashera offside Borafa baratile balateri ba stoppa sa Kaizer Chiefs o tlotla re tšhaba dibaketse gore le tuka kwa jaanong pele e bogetse a ebetse fela yo tla hudwang le kadiba yo tla petsang dintini a tswele bale Sita o tla kgona go retologa Sita o tla kgona go retologa Sita a o tla kgona go retologa Segnalo Torre Furare Fava Ceccia Wafetuch Una rilete a scopa sa Stellenbosch Ora ba sabiti ba Stelis bi Khatullope Aba Fetucha Arga scopa sa Kaizer Chiefs Oh Jose Solomon Taylor Refura bara Khatullope Arjun Pilbur Se tlhopha tota se se tla itwela morago tota ba kgaogane le batshameki gopola jalo spinal cord sa setlhopha se kgaogane le sone morago ga kgaogana le Sihle Duli ga mmogo le Jayden Adams o tlhotla re engine ya setlhe morago ga kgaogana le Fawaz President le mokaptene wa setlhopha se tota Gino van Rooyen le setlhopha se se itwela Tore Watile Tuta Tupula Tikale Otalitika Twela Komorago Koroga Amakula Baja Sesomyama Shabalala Duba well connected Umerichomo the graduates. Stoppa sa Kaizer Chiefs DTC. Amore Titus Palace. Now we'll talk about Paki. Hilepo. Duba. Hayahopi. Yan Stelis. Refuraba kacha lo le tsitselo tobotlatsa. Phoso. A re se bolla go morago magosi. O thabe shukunyetsa Timo ga phale bala. Ba re suna re tsamaya. Robela ko thoko re bone Kaizer Chiefs
o tswa ka trigonometry ba feta ba tsenya lotho ko morago. Villarreal offside. Cupido ipaakanyetsa go dira phetogo e nngwe gape. Khanyi Muzomuhle a tsenya jalo Muzomuhle. a go tsenya jalo Khanyi a ntshetsa kontle Ashley Cupido o dirile go padi le kile go betsa Didi gande go tswa le batho. Re bone Etienne McCarthy o fetoga go nna motshepi wa setlhopha se. Bone Wandile Dumula Duba pusetsa ko morago. Zita ba romela ko thoko go tsa trigonometry motho ba mo phala ko morago. Eye gope ya go tswa ka ene gape Zita Kwinika ba ba motsela pele pusetsa bogene gape. Second bite a go tswa ko morago Komputi ba romela ko thoko. Eye gope bona Magosi Pasekamako bona Baki romela ko thoko. Service the box Lilepo pusetsa ko morago Sibuiseta Sankha Tele tshabeka ka tiro. Aye gope ya go tswa ka bone gape Magosi. Re bone Zita romela ko thoko. Re bone Kaizer Chiefs ba ba fenya Stelis le Pusa a ba iketla ka yone Pusa wenkosi. Tlhabela ko pele thula ka tlhogo Magosi goroga ba goroga pele Kaizer Chiefs. Aye gope motho o phasitse Titus we phasitse McCarthy Aiden a ba gana ko morago. Sengwe se tla fa Sekhutlho Phili Buruswando Langelihle Orele Karabaki Arratile Balatili Babakos. Service the box. Tlhogo o be feta isoletse kgweleo. Ba go se balla ko morago ba se iketla Kaizer Chiefs. Peterson McCarthy Lebo Taylor Tutuzi a re busetsa ko morago gape. Tutse ka mekotla mo leboteng Janos Davis o mela kopi first touch Lepo McCarthy Adrian romela kopi Thoso Enginaya itse sentle rona le karate sorolwana wa go tshwanelwa ke boitšheba. 10 minutes to go ba re phuta re tsamaye. 30 seconds go to Baimiyana Makosi Pirates Richards Bay Durban City Magezi Orbit College e batla ke go thubela Pirates mo gae Richards Bay away Durban City mo gae Magezi mo gae Orbit away Galaxy mo gae metshameko e tla tla berataro ya setlhopha sa Magosi. Re bone ba go e simolola ko thoko. Re bone Chiefs ba bone ka jaanong go kopantsha le go kokotela go roka
motho o tla re go fitlhela ga jara ba lekile sengwe le sengwe karolo ya ntlha motshameko e le tshologa ditšhono re bone Lebo bona Lebo o dirile sengwe le sengwe tsa o feleletse go bona Pasekamako Lebo Mapue motho o tla re a apaya sengwe le sengwe tsa oje Pasekamako abagana ko morago standing the Belgian e bolotse Romela Kopini se ve pas gologe goroga e ye gope Solomon magari kandasoba mabedi le boroko mo Dylan Solomon khamna jalo go ba bo kwa tle mo tsatsela go pere Thabiso Bonyane no provare tsabe kwa pepa up to twos Lepo nitsa petsepo bona go boro Ramatata Mawelana akatsa Malinos atle ba re se fatlego seo ska kwala dibuka di tlanda leso tse di farologaneng Lebo abatsa motho Lebo Mapue ba bo khona go mo leboga kgetlhole bore re go raba ka Solomon kgatlhano le Langeli Tlepile mo latela Leboga Sporon re sitse jalo batso go na feritse Totamnati Shaba Tabikiwa kapasa Kaizer Chiefs Maloba Utulele wela mulema lele Bukhari Shaba Tabikiwa katota kutabeka la kapasa bo setšhaba atabeka go le ge go tlase ya National First Division Spie Shabala ara le ko National First Division go stopesa Free State Stars utlabile tsa go stopesana mme sala e tshwara fa was ga e sa tsamaile a e tlogele a e bomona go hitlela go ile le bala e itse sentle 2010 11 June no sale rumo ha Peter Senate mfa go ga le rumo di tsa dino tse sa tsong go buiwa ka tsone le go tsatseng la gompieno ba tle ba re ditiro tsa gago di tla go tsala merago mentiro ya bolabo bona matsetse sengwe se tlafa bona matsetse ya dusa le ya bona re fetsa soles khale ba tshamekile ka yona bogologolo Chabalala yona tshwanetse ka ba retologile pela tsa gola ya tlatsa le letlo ga ba dumele ba tsile ba la tsetse tshwanetse ka ba retologile pela tsa gola ya la letlo le nna ke dumele phoso e ba e dirang ga ba itumelle phetogo eo ba ratile ba latedi ba Kaizer Chiefs a tsheditse kotle Lebo Mapue ga ke dumele e live wire ya setlhopha se e tswile ba tsenya Tshalo Serrinyo ba tsetsa kotle Lebo Mapue ga ke dumele re bala metsotso e tla metlhano ya bofelo re bone Zita wa Chaposo Stelis Romela Kopini
Eyegope senyalo tofo taboga pase kamako go goroga kwa bonako Vilepo McCarthy Adrian Brendan Peterson Makiachi Leposo agotuka Keith Solomon Romela Kopele King abatsa Riño goroga abagana Chidino Palace busetsa kwetswate Robert Stellis Palace ya go ya kabone Jaba Romela Kopele 1-2 football motho wa Titus Jabba the connector Titus the destroyer Bayata Tsalalatua Ore Mohamed Sutuabu Fello Yabi Pula Korale Godimo Titus Chalkpot football technique Bayata Tsalalatua Wow! Di ragazza Petuco Mukomori Wateni Oh! Anche Marimatata Mawelana Agata Malinos L'Angeli Tlepini Utile Azizzegia lo le cavanare Mukomori Taka Romone contro Passavo to Goroja Romela contro Cocotaina Nape Titus Romone Tepe Titus contro Segnalo to Tepe Zita Karate Silvano Budilis Budilisandro Akiti Toto Onaya Zita Garunaya Zita Budilisandro Yele Toto Zita Budzija Aboko Fati Marubo Fat Areta Pulaka Pilo Kuladina Are Chabari Magate Chaba Hotata Are Fapuila Budulantezia Apogatse Kotlase Kaiser Chiefs Bago Fetsa Fano Fago Tafela Hotzijana Bago Bua Kaseba Sibatlisitfa Armora Stellis Movetsunya Bufelo Fetuka Hotnase Kopasa Sebotokwa Motoa Kopili Eyegope Armora Matera Koraba Tabeka Kotoka Kaida Hap Titus Eyegope Tabeka Kabukutari Armora Matera Kayore Komori Puseta Komoraho Sachomnyama Stephens di Sacco Totsabu Felo Armore Titus Mekati Amachara Casa Repura Baratabe Papa Aritze Pele Mazataka Areta Yaspotio Fuga Malapa Areputa Puta Rizamai Tatezintos Kotu Buruza Maburuza Zita Romela Kotoko Vilagasi service de box with passes. What a pass. First touch, 3. Vilepo. What a pass. Ponamatsifa. Yanka. Baba Horoha. Ponamatsiti. Kakule Shokomura. Rakito Kentota Jantoki. Yapila. Yafisa. Mako. Zita. Bako Pilemahos. Bailu. Bode. Vilagasi. Serigno. Opacity. Milon to la pass.
batho ba tla ko morago. Say Stephens a re tšhabadi maketse batle ba re e botlhoko monate botlhoko. Stellenbosch ba itse sentle fa ke ba ise karolong ya setlhopha. Buenas Nelis. Tika Zbaki. Tatelo Nelis. Formeres to be in it. Elimine ya bofelo ya tlaleletso re palama wa boraro. Puta re tsamaya. Are thathe zinto Scotland. Oh. Ya bona tshalo pampanya phejo. Stellis. Ba go tlolela go maemong a bo lesomele bongwe. Na sepesa sa go itumedisa Coverhart. Phenyo kgatlhanong le setlhopha sa gagwe sa malo. Titus gape. Titus a ba tswa ko morago Brendan Peterson. E tsena mo disekotong tsa bofelo. Ra go tsena mo disekotong tsa bofelo. Bone Tibo gapa le bana. Ra bone ba kgosi Sita. O tlhodile mola ba bofelo jaanong go kopi. Sergio service the box. Rabone Chiefs. Mabuela ko morago gate service the box. O thaba romela. Davisia Sergio. Karaba katsa ba go kapara le kapasa Orlando Pirates. Temfa Kaizer Chiefs. Karabora roba go kapara le setlhopha se se go godimo ga lega. Karaka Satrda, oh, Kitsagela Burama. Kalabakatso. Aho Kampana Chalo, let's go pass the Buccaneers. Kaizer Chiefs. Balakagelwa. Muhaye, Kakanolo Mokatiso Romalova. Coverhart. Wawulala Salala. Penyoye. Yawe Tasili history. Tata Jang. Morago Hagobu Komorago. Morago Morago Kaizer Chiefs Manuso Cheke Flavio da Silva. Me Afueko Morago. Titus akokotele sepeki re sa bofelo. Ba fenya fanofa botlhotlare ba ne ba le go tlase ba ne ba e tlhoka thata phenyo ya letsatsi la gompieno. Oh, Musa le Musa